la soluzione. Kerge raskus, Alex. Tuleb, Alex, tõmba lõpuni, väga ilus, väga ilus. Ja alla, tubli, ilus. No nii, tuleb ära, tuleb ilusti. Sellest käib jõud üle sul praegu, võta kokku. It does a world record in total, because yesterday somebody changed the world record in deadlift. Tõmba! Tõuse! Oi! First place and for